Де дика хуьлда шун массо а, сан цӀе Амина ю, сан 16 шо ду, тахана сан нохчийн мотт YouTube канал ю. Тахана ас шуна юкъахь шоколад йолуш печеньеш муха йо гойтур ю. Так, английски маттахь царах chocolate chip cookies олу. ХӀокхахь ас вайна оьшуш йолуш хӀумаш дӀаяздина, английски маттахь а яздина, оьрсийн маттахь а яздина. ХӀинца дӀадуьллу вай. Дуьххьара вайна 100 грамм шекар оьшур ю. Так, 185 грамм Ӏалабосса болуш шекар чу тухур ю вай. 10 грамм туьха чу тухур ю вай. Так, 115 грамм лалийна налха чу юттур ю вай. ХӀинца вай и кегийр ю. Так, иштта дукха кегий ца оьшу шуна, цхьа санна ма хилла, так, саца мега шуна. ХӀинца шу бозза санна иштта нисъелча, так, цхьа хӀоъ чу тухуш. И хӀоъ чу а тоьхна, тӀаккха юха кегайо вай. Всё, хӀинца вай кегийна даьлла. ХӀинца вай 250 грамм дам чу тухур ю. Так, 10 грамм сода чу тухур ю. ХӀинца вай куьйганца кегийр ю. ХӀинца вай 250 грамм шоколад чу тухур ю. Ну, шайна лаьа кий чу тоха мега шуна. Так, кий мерза хир ю. Ас хӀара кегий шоколад чу тесира, ну, шайна лаьа просто шоколад хьадайна чу тоха мега. Кий дукха шоколадный чам хир бу цунна. Вай хӀинца бода кечйина даьлла, так, хӀинца духовка чу йилла езаш ю, ну, дуьххьара вай духовка чу йилле, уьш дӀанисъян езаш ю. Ас и печеньеш цхьатера хилийта тӀом цхьа айгаца дӀанисйина. Аша иштта де мегар ду, шайна лаьа, шайна ца лаьа, шайн куьйгашца дӀанисйийр ю аша уьш. Но печеньеш юкъахь меттиг хӀитта, иштта уьш духовка чу йоккхий хуьлу шуна. Всё, хӀинца вай печеньеш дӀанисйина даьлла, так, духовка чу йиллар ю вай 10 минутана. ХӀинца вай печеньеш яьлла, так, иштта го шуна уьш. ХӀокхахь го шуна ас и кегий шоколадца йина печеньеш, так, хӀорш ас просто шоколад хьадайна йина печеньеш ю. Цунна ас эйса хьайна шоколад юкъахь йолуш кий дика хетара, иштта и шоколад кий йоккха яра. Шуна кета печеньеш дика хетале, уьш духовка чуьра ара ма яьккхина яа еза шуна, шуна онда печеньеш дика хетале, цхьа жимма шелъялийта еза. Дела реза хуьлда шуна сан видео хьаьжжина. Ас Дала мукъ лахь кхин видеош йийр ю шуна. Ӏадика йойла. This dance gonna help me to succeed. I gotta admit, love for my fans. So where I can, I'ma try to make you understand. The devil gon' come around, but we gon' drop him down like Khabib, knock McGregor straight to the ground.